'Oan ket peogwir komz sternijenn komz komz deus istor ar skol marteze korf pemp munutenn vo vo berr a-walc'h an amzer kwa. Peogwir am soñj chomet 17 vloaz 'ba 'ba chez Pêr neuze re n'eo ket trawalc'h amzer kwa. Met memestra evit an dazont hag eo 'vije traoù da lâret un tamm traoù kwa bon. Gwelet 'm boa 'ba ar journal aze 'ba peogwir 'oan o chom 'ba Kreiz-Breizh kwa. 'Ba Karaez aze e oa unan distro-skol 'oa bet tout ar sifroù da ret evit al liseoù. Ha gwelet 'ba al lise Diwan kwa, bon 'oa 'oa 'm eus ket soñj an niver a penaos a liseidi met tro 300 pe an dra-se. Ha memes koulz 'm boa gwelet 'ba Evit Sérusier, e lise Sérusier a zo lise publik Karaez ivez, oa un option oa bet oa kinniget quoi, evit da liseidi da lakaat o rann evit evit kaout un tamm brezhoneg. Mais ar re oa lisead ebet oa enskrivet, hini ebet. Ar pezh just oa oa optionoù a vil vern, hini ebet. Quoi. Alors bon, tout a tout a liseidi-se, ouzhpenn zo tro 800, kalz muioc'h a ba Diwan. Ba Diwan vo vo liseidi ampart war ar yezh, met e-ket-se, ba Sérusier ne ouiont mann ebet, mann ebet. Alors penaos dont maez deus an enkadenn-se? Ma ne vez ket ur redi da lâret eo evit holl skolioù Breizh, ha vefe lise pe skolaj pe skol, e ve ur redi kaout un tañva da deskiñ ar yezh, kaout tammoù traoù. Anvioù ar belajennoù da nebeutañ, tout an traoù a zo tro-tro, anvioù an dud, petra a dalv bezañ legal, distant, setu. Pe, enfin, setu kaout nebeut traoù memestra pa diwar-benn sevenadur ar vro. Aze a gav din ket ne vo ket ur redi, ba ne, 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 e vo tammoù traoù a vo graet. Hag e vo mankoù spontus, spontus. N'eo ket... Bezañ o chom 'ba 'z ur vro, goût pezh zo tro-dro quoi, dre ar yezh hag setu evit-se pezh a soñjan. Ha mod all, ya, gast eo diganin neuze. Ya, setu. Pa vez gwelet er broioù all a zo 'ba Europa eo, pa komzez oa bet diskouezet e Bro-Gembre evit evit Bro-Euskadi pe Katalonia pe an broioù seurt-se, gwelet 'vez zo 'ba enfin bon ar yezhoù zo o vont war-raok ar broioù-se. Met n'eo ket n'eo ket dre zigouezh quoi. Peogwir bon, gwir eo 'ba Breizh 'vez lâret 'vo dav kaout ul youl sokial quoi, evit digeriñ, kaout tu d'en em vodañ, sevel ur skol nevez, kaout nerzh. Evit sevel ur skol Diwan e ouiomp mat ma diaes-brenn. Peder eo kaout arc'hant, ha se ur skoazell a zo, war-lerc'h a vo kaout ul lojeiz ha peurliesañ, peogwir eo kaout un ti-kêr a vo a-du evit prestiñ, enfin, kaout un emglev gante evit ma vije moaien kaout penaos lojeiz evit ar skol, vije ket re ger evit tud ar vugale evit Diwan, kompliket mat eo. Ha neuze, ba broioù Europa all, perak na peogwir 'vez penaos ar pobloù-se a ra war-dro kelenn o yezh, ha n'eo ket ar pobl amezek kwa. N'eo ket n'eo ket ar n'eo ket din-me, n'eo ket d'ar Frañsizien d'ober war-dro kelennadurezh hon yezh. Ha d'ar Vretoned d'ober d'ar Frañsizien n'eo ket da lâr hon yezh deomp-ni, quoi, setu. Ha deomp-ni d'ober war-dro ha da gallout galloudoù 'ba Breizh evit ober al labour-se. Galloudoù hag arc'hant gant ar C'huzul Rannvro e da, da, da sevel politikerezhioù yezh e vije pas evit ar galloueg hag ar brezhoneg, setu. Hag ben, evit ar galloueg hag ar brezhoneg vije politikerezhioù yezh disheñvel, quoi, setu. N'eo ket memes stad ar yezhoù. Ar yezhoù zo er stadoù disheñvel a-grenn. N'eo ket memes traoù vije da ginnig. Met d'ar rannvro da vezañ maez war ar stummañ stummañ ar gelennerien, ar skolaerien, ha da, da vezañ da vezañ mestr war ar gartenn-skol, da zigeriñ ha da zigeriñ ar postoù. Ha n'eo ket mod all, gouzout a reomp mat, dre bloavezhioù ha bloavezhioù, ar memes traoù er mat. Dermat d'ar memes traoù, e lâret traoù gante, 'vez ket doujet gant ar Stad deus an emglevioù bet sinet ganto. Gwech ebet, gwech ebet, e ouiomp mat. Pa vije gwelet amañ seizh bugel, 7000 bugel warn-ugent, n'em eus ket soñj, e dibosupl a-grenn. E dieu pelec'h vo kavet ar skolaerien vo ket dioute, vo diaes brein e vo, e ouiomp mat, se zo brav huñvreal, met amañ ne servij da netra, quoi. Da din-me, quoi. Neuze, evit penaos hep emrenerezh 'ba Breizh, ne vo ket savetet ar brezhoneg. Ez zo huñvreoù penn-da-benn. N'eo ket pemp minutenn, met penaos 'meus lâret, pezh 'moa da lâret, setu.